No ja jestem tutaj z tego miasta, z Wejherowa, urodziłem się w Wejherowie i na Świętego Jacka 30, bo tam mieścił się kiedyś szpital miejski i tam się urodziłem, także sentymentalnie jestem związany z okolicami parku. To zbliżamy się do miejsca, gdzie stała ta przeze mnie, nie tylko przeze mnie nazwana, ale zasłyszana Luzykota. To właśnie w tym miejscu tutaj, gdzie to jest wszystko zarośnięte, a wyjście do naszego mieszkania było z tej strony, a okno mieliśmy tam od strony jakby podwórka. Akurat byłam przed maturą i dowiedziałam się na podwórku, że się urodził pan Andrzejek. On był najmłodszym dzieckiem na terenie naszego domu. Każdy miał tylko jeden pokój w tym domu i wszyscy mieszkali i nikt nie chodził jeden do drugiego, tylko myśmy się zawsze spotykali na podwórko. Tutaj się mieściło ten wieżowiec taki płasko leżący o budowie szkieletowej, który należał do takiego właściciela Schumana, który był jeszcze w tym czasie, bo pamiętam jako małe dziecko, to jak przyjeżdżał z pola i przywoził brukiew i jak zrobił zakręt, to część się wysypywała, to jako dzieciaki to myśmy biegali i myśmy tam podbierali i zajadali. Da się tu zejść? Da. Tutaj jest to podwórko, gdzie się bawiłem. Bo tutaj było wyjście z budynku i tutaj było podwórko. Po kilku tygodniach pani Arentowa, babcia jego, wzięła go i wyszła na zewnątrz, usiadła na ławkę i wszyscy mieszkańcy z tego domu wyszli tam zobaczyć go. On wyglądał pięknie. On miał taką białą, był ubrany w taki biały komplecik i pewnie ktoś mu tam zrobił na drutach taki sweterek. No i wszyscy podziwiali go. Obok ten sąsiad, taki stary pan Maliński, ten był tak zachwycony, on się tak cieszył, że on przyszedł na świat. Nie wiem dlaczego, ale on stale przychodził na dwór wtedy, kiedy był Andrzej swoją babcią. Przeważnie z babcią, bo mama pracowała później. Która była osobą bardzo skromną i bardzo dla nas oddaną. Właściwie ja ją wspominam jako osobę, o której bardzo dużo zawdzięczam i dlatego chętnie właśnie powiem, bo uważam, że te cechy takie charakteru to na pewno Andrzej przejął też w dużej części po mamie. A budynek się ciągnął aż prawie po to drzewo. Po tylu latach już nic nie zostało, nie ma śladu. W ogóle mamy to wiadomo, ale babcia myślała, że to był cud na ziemi. Tak ona go kochała. Bo przed rozpoczęciem nauki w szkole podstawowej to myśmy się stąd wyprowadzili, bo mama dostała mieszkanie w rynku. Poznałam Andrzeja, był moim uczniem w latach 66, 7, 8. I pamiętam go jako niedużego chłopca, cichutkiego, spokojnego, z zacięciem plastycznym. Nauczyciel plastyki to szybko to wyczuje i byłam bardzo z niego zadowolona. Lubił małe rysunki, miniaturowe, ale miał jakieś takie wyczucie smaku, linii. No, to od razu się rzuca w oczy. No, zbliżamy się do miejsca, gdzie mieszkałem jako młodzieniec aż do czasu swojego ślubu. I tutaj właśnie jesteśmy przy wejściu do budynku, do bloku, gdzie mieszkałem od 59 roku.
Tutaj się wchodzi. O, właśnie tutaj, w tym mieszkaniu mieszkała Otylia Szczukowska. A ja idę do swojego piętro wyżej. I to jest właśnie moje mieszkanie. Jeszcze została tabliczka na drzwiach. Tutaj mieszkałem aż do 80 roku. Majsterkowania, jak się przeprowadzili, to tutaj do tego nowego mieszkania, to w domu też tam hałasowałem, coś stukałem, pukałem, bo z drewna byłem to, że zbijałem różne krzesełka, takie tam sobie dłubałem. I jako chłopacy to myśmy trochę, że tak powiem, wystawali na klatkach schodowych na dole przy drzwiach, ponieważ duży ruch był ludzi, to myśmy sobie obserwowali i tak powiem, żeśmy dokuczali chyba trochę pani Otylii Szczukowskiej, no bo to jej to przeszkadzało. I pewnego razu nas zaprosiła do siebie. No. I wtedy, oj, jakie mieszkanie. Wszystko wkoło rzeźbione, dużo obrazów, dużo rzeźb i tam nam pani Otylia opowiadała o tym rzeźbach, że siedzimy na fotelach, które rzeźbił jej ojciec. I wtedy przy rozmowie było tak, no, zamiast mi przeszkadzać tam i hałasować, to dam wam tutaj nożyki, bo miała takie snycerskie nożyki i kawałki deski. Narysowała nam taki wzory, tulipan, bo od tulipiana żeśmy rozpoczynali i pokazała, jak wycinać. No i byliśmy za tym zachwyceni i zaczęliśmy też wycinać. I ten tulipan taki pozostał do dnia dzisiejszego. I ten tulipan już został takim naszym jakby herbem całego zespołu. Zaczęło się wszystko od tych wzorków i wtedy gdzieś tam miała jakiegoś znajomego pana, który nam wytoczył talerzyki z drewna. To wkoło żeśmy rzeźbili tymi wzorami. I tak, a do rzeźby to myśmy doszli, każdy oddzielnie sam próbował. Pani Otylia i czasami wychodziła na podwórek tam, przy nas tak obserwowała nas i tego, jak Andrzej i Bogdan, oni zaczęli trochę wcześniej. Jak oni zaczęli po prostu, to myśmy się bardziej trochę przyglądali im, to zawsze to było jakaś pierwsza rzecz, nie mieliśmy tak za dużego pojęcia o tym. A pani Otylia, widząc nasze zainteresowanie, oczywiście i sama zaczęła nas wyławiać z tego trochę morza tych wszystkich dzieciaków, które tam na podwórku było, bo dosyć sporo nas tam było. To jest miejsce, przy którym jak żeśmy, dajmy na to, ze szkoły się przychodziło i chciało się tutaj popracować przy dobrej, przy ładnej pogodzie na dworzu, to żeśmy przychodzili tutaj w to miejsce, to wtedy nie było tych gazonów, nie było tutaj tych choinek i tego. To taki piaskowy teren był i tu był normalnie murek wylany betonowy. Zresztą, żeby bliżej było, to żeśmy przechodzili tutaj przez te wejście tam od klatki przez piwnicę i tutaj do góry, tu żeśmy się zbierali. Pani Otylia nawet nie musiała wychodzić, bo sobie tutaj w oknie stanęła, czy oparła się i tam nam udzielała uwag, czy nie uwag jakiś tam, czy patrzała jak pracujemy, jak robimy sobie. Ja tu nawet dosyć często siedziałem i robiłem, a zawsze wtedy kupa dzieciaków z podwórka tutaj przychodziła jeszcze i też tam się przywiatrywała, jak myśmy, że Andrzej, Bogdan, jak żeśmy się tutaj zbierali, czy ja, jak żeśmy robili takie, to tam jeszcze troszeczkę pogawędki było, takich innych rzeczy, tak jak to między dzieciakami. Przygarnęła, przyciągnęła i dała nam inne możliwości jakby przeżywania wolnego czasu. Uczyła w ogóle techniki rzeźbienia, bo się robiło i wycinało wzory i kuło się w drewnie, talerze były kute takie, zanim się to wszystko wyrobiło, dopiero później się wycinało wzory. Pokazywała nam te techniki, jakim się robiło, a że Andrzej był najbardziej pojęty i najszybciej z nas to zaczął. Potem on nam dużo tych rzeczy przekazał, które otrzymał od pani Otylii.
No, ona doglądywała, no, musieliśmy z każdą, jak było jakieś zapytań, coś takiego, no to się normalnie leciało się na dół, czy jak pani Otylia była na podwórku, to żeśmy czasami na podwórku robili i tego, to ona przy nas to sprawdzała, nas patrzyła jak tego, jak my to wykonujemy i no, trzeba było się dobrze sprzężać, żeby to, a uczyła nas naprawdę tak, takie miała oko wprawne, wychwyciła te talenty takie, które w sumie były, no można powiedzieć, że były bardzo, jeżeli nie najlepsze, to bardzo dobre. W tym, co chciała nam przekazać. To wtedy była pierwsza wystawa w 1968 roku w Powiatowym Domu Kultury, który mieścił się na ulicy 12 Marca, zaraz za bankiem. Tam kiedyś był Dom Kultury i bardzo pięknie to się odbywały co roku. Wielkie wystawy sztuki ludowej ziemi wejherowskiej i tam żeśmy zaistnieli jako zespół razem z Otylią Szczukowską na tej wystawie. To wszystko zostało uwiecznione w takim mojej kronice, którą pisałem jako dziennik i wszystkie nasze tam, cały nasz rozwój, jakie sukcesy, porażki, kto nam drewno przywiózł, także to wszystko zostało uwiecznione w tej kronice, a całą tą kronikę opublikował teraz w najnowszym wydaniu Promemoria Otylia Szczukowska, profesor Józef Bożyszkowski i tam jest cała ta kronika, cały rozdział w książce jest kronika młodzieżowego zespołu rzeźbiarskiego Otylii Szczukowskiej. Gdy się było u pani Otylii, to się mówiło nie tylko o jej twórczości, ale przede wszystkim opowiadała o swojej szkółce. A w tej szkółce i w tym domu mieszkał nad panią Otylią Andrzej Arendt z mamą. Był jednym z uczniów jej szkółki, był, można powiedzieć, najwierniejszym w tym gronie, który i za życia, i po śmierci o pani Otylii nie zapomniał, który kontynuuje jej robotę. Tutaj właśnie jest tablica upamiętniająca Otylię Szczukowską, która mieszkała na parterze, na środkowym mieszkaniu i została, jak widać, w 1976 roku zainstalowana i odsłonięta. I to też była inicjatywa, jak już wspomniałem tam w swoich wspominkach z tamtego czasu, Józefa Węsierskiego. I to jest właśnie to miejsce, gdzie uczyłem się jakichś pierwszych wiadomości o samych Kaszubach, bo jako mały chłopiec to nie bardzo tam wiedziałem, ale tutaj się dowiadywałem od Otylii Szczukowskiej, a później już ten nurt jakby wpadłem i zostało to do dnia dzisiejszego. Z inicjatywy pani Otylii Szczukowskiej, która odwiedziła nas z któregoś tam 69 albo 70 roku może w Łączyńskiej Hucie, i to na początku nawet z gośćmi z Niemiec, zaczynam sobie przypominać, i gdy mówiliśmy o tym, co można przy Heczy robić, między innymi padła idea, pomysł, a zróbcie konkurs dla młodych twórców. I tak się narodził konkurs Ludowe Talenty, który organizowałem przez pierwsze kilkanaście lat w imieniu Pomorani i Klubu Pomorania i oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Gdańsku. Nad pięknym jeziorem raduńskim, gdzie Pomorańcy, Klub Studentów Pomorania, bo oni dostali taką chatę, gdzieś tam wykupili i że ona była jeszcze niemalże dziurawa, bo sam szkielet był tej chałupy, a jak myśmy przyjechali, to nocleg był w namiotach, a pomagaliśmy tam wypełniać te między belkami, to gliną, to słomą, bo taka była technologia budowy i ta chata tam powstawała. W tym pierwszym konkursie najliczniejszą grupą to była szkółka pani Otylii. Każdy z nich zdobył nagrodę, a jednocześnie z tych trzech prac, które nadsyłali na konkurs, warunek był taki, że jedną z nich pozostawiają dla Heczy. Później jak już trochę podrosłem, to już praca zawodowa i rozpocząłem pracę tutaj w pobliskiej Rumii, w garbarni. Tak, ja z Andrzejem pracowałem w garbarni.
NZPS, chyba Nadbałtyckie Zakłady Przemysłu Skórzanego Neptun, Garbarnia w Romi. I patrzę, Andrzej, Rysiek, pójdziesz z panem Andrzejem, będziesz tam taką taśmę wymieniał do... Andrzej był mechanikiem, myślę, konserwatorem, tak jak ja, aczkolwiek ja byłem młody, ja tam nic nie znałem, wchodziłem w to. Andrzej brał narzędzia, brał taśmę do cięcia, czy tam wycinania skóry i chodziliśmy na działy tam, gdzie ludzie produkowali skóry i tam albo maszyny naprawialiśmy, albo wymienialiśmy te taśmy i tam znowu byłem dumny, ponieważ to właśnie w ten sposób Andrzej w moich oczach jakby rósł. On zresztą sam pracował na swoją dobrą opinię, bo to jest dobry człowiek. To nie trzeba ani nikomu mówić, wszyscy co Andrzeja znają to wiedzą. Raz, że mocno zaangażowany w życie naszego regionu, jako Kaszub, jako ten demonstrujący swoją kaszubskość. Druga sprawa, jako człowiek zaangażowany w swoją edukację. Wtedy się cieszyłem. Było coś takiego, że na studia idzie człowiek, który ma punkty jakieś za pochodzenie, za inne rzeczy. Trudno jest takiemu mechanikowi, czy co, studiować. Później nadarzyła się okazja, że można było zdawać do Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych na taki kierunek wychowanie plastyczne. I tam po prostu pojechałem z teczką swoją i chciałem się zapisać, żeby studiować. A pani sekretarka powiedziała, po technikum samochodowym nie przyjmujemy takich, proszę sobie wyjść. No to wyszedłem. I siedziałem na schodach w tej uczelni i jakiś taki bardzo przystojny pan szedł, starszy, i się pytał, co ja tu robię. Ja mówię, no, chciałem złożyć dokumenty, żeby studiować. No to dlaczego nie składam? Ja mówię, bo pani powiedziała, że po technikum samochodowym to niestety dla takich nie ma tu miejsca. A można zobaczyć tą teczkę? Pokazałem teczkę ze mną. Poszedłem i powiedział, no proszę przyjąć dokumenty i egzamin okaże się, czy można tego pana przyjąć, czy nie. Mama była z jednej strony zadowolona, że ten Andrzej chodzi do pani Szczukowskiej i że tam może, powiedzmy, tam jakiś ten talent swój wykształcić, bo już wiadomo było, że tam jakaś iskra Boża w nim jest. Ale mama bardzo się martwiła tym, że on nie będzie miał porządnego zawodu. I nawet później, jak on na te studia szedł, to nieraz mówiła do nas, no tak, ale co to będzie za zawód? A my na to mówiłyśmy, no ale przecież Andrzej do tej pory nie zrobił pani żadnego zawodu, to na pewno niech ma zawód dla siebie. Będzie w cudzysłowie zawód, zobaczymy jak to będzie. Bo każdy powinien robić to, co mu odpowiada. I jak ten talent, no za talent to jest drogocenna rzecz, nie? Każdy by chciał mieć talent, nie posiada, no to trudno, musi się z tym pogodzić. Ja się przyznaję do tej ludowości, dlatego że, tak jak trochę wcześniej wspomniałem, wychowałem się w tym klimacie. Skończyłem szkołę wyższą, a to nie znaczy, że zaraz wszystko mam zarzucić i to w tej chwili nawet na tym wyższym, jakby tak zwanym wyższym poziomie można się inspirować tą sztuką ludową. Zresztą każda sztuka no, wywodzi się z ludu, no, tak jak pieśń, tak jak to malarstwo, rysunek, to wszystko z ludu, a później dopiero powstała ta sztuka wysoka, jak to w tej chwili niektórzy mówią. Twórczość Andrzeja Renta cechuje umiłowanie prostoty. Pozostał on wierny tradycji sztuki ludowej kaszubskiej. To jest to, co w nim zaszczepiła właśnie Otylia Szczukowska. Jego rzeźby nie podążają za nowoczesnymi trendami. Nie jest on miłośnikiem tak zwanych instalacji, które są tak bardzo popularne w dzisiejszej sztuce współczesnej. Andrzeja cechuje właśnie tradycja. Jego rzeźby są proste w swojej bryle i również wprowadza tam on pewne elementy związane z regionalizmem. Zawsze pojawia się jakiś motyw haftu,
Motywy te, które też posiadała w swoich tekach Otylia Szczukowska. On to wzornictwo w dalszym ciągu pielęgnuje i zawsze w swojej twórczości umieszcza. To jest jego, powiedziałabym, taki swoisty jakby podpis pod każdą ze swoich prac. Zaproponowałem kiedyś Andrzejowi: Andrzej, może byś dla mnie coś takiego zrobił, jakiegoś taki odcisk mały, czy w linorycie, czy w drzeworycie. A Andrzej zaczął robić najpierw w drzeworycie sztorcowym, bo to się lepiej pracuje na tym, wycina. Bo wiedziałem, że on się rozwinie. Ja widziałem w nim talent i dlatego nakłaniałem go, żeby on tę sztukę kontynuował. Pamiętam, że w 1977 roku na zjazd bibliofilów z okazji 80-lecia w Toruniu, to Andrzej zrobił dla nas na ten zjazd specjalny taki linoryt, taki ex libris. Mało kto wie, ale Andrzej jest wspaniałym grafikiem. Jego prace graficzne uważam, że jako grafik jest w ogóle niedoceniony. Rzeczywiście tutaj zazwyczaj w publikacjach kaszubskich pojawiają się jego ilustracje. Są to zazwyczaj drzeworyty, linoryty i tutaj język jego wypowiedzi jest nieco zupełnie inny niż w rzeźbie. Tutaj jest on bardziej drobiazgowy, pokazuje więcej detali i łączy statykę z ekspresją. To jest to, co można powiedzieć w dwóch słowach, jakby scharakteryzować jego grafikę. I to taki właśnie wątek w mojej takich pracach, że poprzez to, że ilustrowałem tam różne takie elementy, to robiłem i w drzeworycie, później nawet w linorycie i przeglądałem sobie wtedy bardzo dużo różnych ilustracji. Szczególnie zafascynował mnie Albert Dürer, który bardzo piękne drzeworyty robił i nigdy w życiu do niego nie dorównam, bo to zupełnie inny poziom. Nie? Andrzej potrafi tworzyć wspaniałą narrację, taką opowieść, która rzeczywiście wciąga widza. W sposób prosty, jasny i czytelny buduje swoją opowieść za pomocą oszczędnych środków wyrazu. Tak widzimy tutaj na tej ilustracji bożonarodzeniowej. Ona jest taka bardzo ciekawa, bo tak jak w etnologii umieszcza on Bożonarodzenie w takim anturażu kaszubskim, co w etnologii nazywamy swojaczeniem. Więc tak to widzimy, te kontrastowe zestawienia techniki, które najbardziej Andrzej lubi, czyli drzeworyt i linoryt, gdzie ta technika właśnie tą kontrastowość najbardziej wydobywa. Prostota ujęcia, prostota, taka powiedziałabym nawet wręcz takie dziecinne spojrzenie, spojrzenie oczami dziecka jakby tutaj na tą opowieść. Jo, widzisz, Andrzej, tu od początku, tu są twoje rzeczy. Teczkę. Jo. I tu są... Ale to nie jest ta teczka, co tak grożą w telewizji, nie? Nie. Tu są wycinki prasowe o tobie i tak dalej. Tu jest twojego wesela nawet. No to jest wesela. Ewe. Tu jest Bogdan Ciepliński. On ze mną chodził do Szczukowskiej na rzeźbę. Ewe. Tegłe, ten klocek je mam. Jest? Ten jest, żyje. O, też. Ten klocek żyje. To tam jedne z pierwszych były. Jo, to było specjalnie dla mnie robione. I przed tym moje korespondencje sztampował tym w rogu. Ja. No, towarzyszu. Myśmy żadnego nie... A ja się tego nie wstydzę. Nie. PRL. 1 maja. No i tu jest. A co ci przypomina? To ja wiem. Wiersze były tych Dreśni śpiewy. dreśne śpiewy i nie chcieli cenzura. Cenzura nie chciała puścić i myśmy dla uczczenia rewolucji
chcieli normalnie. Okładka była z takim drzeworytem i Lenin. wtedy cenzura nawet do środka nie zaglądała, tylko zgoda była i tak. To były czasy właśnie. Tak, takie były czasy, tak. Tak jak w swojej osobowości jest on człowiekiem, bym powiedziała, bardzo takim kontrastowym. U Andrzeja jest zawsze albo tak, albo nie. Tak samo w jego twórczości graficznej ona jest właśnie typowo jest czarno-biała. Techniki, które on najbardziej lubi, to jest właśnie technika linorytu i drzeworytu, gdzie rzeczywiście nie można w tych technikach uzyskać takich odcieni szarości, więc myślę, że one jakby odpowiadają też jemu charakterologicznie. Po studiach, nie wiem jakim cudem mnie znalazł pan Edward Śledź, był dyrektorem ogniska pracy pozaszkolnej w Wichrowie. I czy jeszcze pracowałem i studiowałem, to mi jakoś do mnie dotarł, czy mnie prowadził jakieś kółko zajęć właśnie w tej placówce. No tylko mogę tam rzeźbą się zająć i przekazać umiejętności rzeźby. I uczyłem tam 2 lata. Po pracy w tym zakładzie w Rumi to jeździłem popołudniami tutaj do ogniska i w ognisku tam 2 razy w tygodniu miałem zajęcia z dziećmi i uczyłem. I pan Edward mówi, panie Andrzeju, proszę rzucić ten zakład i zostanie pan tu dyrektorem. Ja mówię, gdzie? Ja tam dyrektorem nie ma szans. Ja mówię, ja tam nie mam żadnego pojęcia o tym. Ja mówię, ja odchodzę na emeryturę i pan musi być dyrektorem. Nie wierzyłem w to, ale tyle mnie nachodził i był czas, że pamiętam, że w końcu w to uwierzyłem i powiedziałem u siebie w zakładzie pracy dyrektorowi, że znaczy najpierw swojemu szefowi, że odchodzę i tam przechodzę. On mówi, a kim tam będziesz? Ja mówię, no mam być dyrektorem. A ten dyrektor zakładu gardowskiego powiedział, tu mi kaktus wyrośnie, a mówi, a jak kaktus wyrośnie, a jak wygrasz, to ci postawię litr wódki. Nie? To gdzieś były 80, czy chyba tam 3., 4. rok, coś w tym, tak to będzie, tak, bo córka się urodziła w 83, a to w tym czasie mniej więcej zostałem dyrektorem ogniska pracy pozaszkolnej. Andrzej udawał, że nam płaci, bo instytucje tego typu instytucje w tamtych latach nie miały dużego budżetu. Bardzo wątlutki, mizerny, więc to były takie symboliczne pieniążki, ale myśmy nigdy nie umawiali się, że będzie tyle i tyle godzin za takie i takie pieniądze. Nigdy tak nie było. A mimo to ta praca trwała przez ładnych parę lat. Dlaczego? No dlatego, że to taki fenomen chyba Andrzeja, który urzekał swoją autentycznością, takim zaangażowaniem w sprawy dzieci. Teraz na metodyce nauczania plastyki, no że albo się jest, albo się nie jest plastykiem. I że dzieci trzeba po prostu zarazić tą twórczością i takim postawą twórczą i wtedy to daje efekty w każdej dziedzinie, nie tylko w plastyce, ale i w każdej dziedzinie, tak jak moi uczniowie chodzili na rzeźbę, ja im wpajałem tą rzeźbę i tą taką systematyczność, a w tej chwili są lekarzami, jeszcze mają inne zawody, inżynierami. Także to chyba spełniam to, czego się nauczyłem tam. A mój tata był wspaniałym nauczycielem cały czas, cały czas jest wspaniałym nauczycielem i od kiedy byłam mała tak naprawdę cały czas uczęszczałam na zajęcia i do niego, i do ogniska pracy pozaszkolnej, gdzie był dyrektorem przez wiele lat. Co prawda nie była to rzeźba, tak jak wszyscy by chcieli, pewnie by to było, natomiast uczyłam się i malarstwa na szkle, i gry na gitarze, i chodziłam na kursy kroju i szycia, także ta artystyczna dusza jest już we mnie tak naprawdę od maleńkości i tata i zresztą mama tak samo wpajali cały czas
tą dużą dawkę artyzmu we mnie. Zajęcia rzeźby dały mi możliwość kontaktu ze sztuką, ale również pozwalały mi wprawiać się w czynnościach manualnych, rozwijały mnie manualnie, ale przede wszystkim, i to chciałbym powiedzieć, że dzięki fantastycznej atmosferze, jaką tworzył pan Arendt, dzięki fajnej grupie ludzi, którą miałem okazję spotykać, była to niezwykła forma wspólnego spędzania czasu i rozwoju na bardzo wielu płaszczyznach. Nie jestem dzisiaj rzeźbiarzem, nie rzeźbię w drewnie, ale uważam, że mnóstwo różnych kompetencji związanych z kontaktem ze sztuką, możliwość kontaktu z innymi ludźmi, ćwiczenie umiejętności manualnych, ale też ćwiczenie pracy systematycznej, zorganizowane. To wszystko są rzeczy, które odegrały bardzo ważną rolę w moim całym późniejszym życiu zawodowym i życiu związanym z edukacją. Rzeźba to jest rzecz, którą my tworzymy od samego początku. Mamy jakiś obraz w głowie, co chcemy stworzyć. Była też pomoc właśnie z strony pana Andrzeja, jeżeli chodzi o wybór materiałów, nauka, dlaczego takie drewno, co się z nim robi, jakich narzędzi używać. To była tak naprawdę nowa przygoda, która pozwalała i się rozwijać, i też jednocześnie poznać fantastycznych ludzi i miejsce tak naprawdę, w które warto było się jakoś tam zagłębić i zostać na dłużej, tak. To była taka odskocznia od problemów szkolnych, takich codziennych. Chciało się po prostu na te zajęcia wracać. Pamiętam wiele wyjazdów związanych właśnie z placówką. Jeździliśmy, kilkakrotnie byliśmy na konkursach Ludowe Talenty, tak się nazywał ten konkurs. Raz się nawet odbywał w Wejherowie. Pamiętam, że raz byliśmy w Dzyzach. Także to był taki fajny okres, bo to nie to, że tylko jeździliśmy, pokazywaliśmy nasze rzeźby, ale przywoziliśmy nagrody. Z nimi też jeździłem na ten sam konkurs Ludowe Talenty, co ja startowałem, także oni też tam zdobywali nagrody i w końcu mi te organizatorzy powiedzieli, że mam sobie dać odpust i nie przyjeżdżać, bo inni by też chcieli nagrody dostać, a nie tylko z Wejherowa. No, dla mnie to był taki miód na duszę, że no po prostu skoro zdobywają nagrody, czyli trochę się nauczyli i to było dobre. Pan Andrzej Arendt nie tylko był świetnym nauczycielem rzeźby, ale był również fantastycznym wychowawcą, człowiekiem, który poświęcał nam swój czas, który troszczył się nie tylko o nasze umiejętności rzeźbiarskie, ale również o nasze wychowanie, o to, jakimi jesteśmy ludźmi, kształtował nas w tej materii. I jako dzieciaki bardzo chcieliśmy mu za to podziękować i stworzyliśmy taką małą kapitułę Złotego Dłuta i podarowaliśmy mu taką nagrodę, wyróżnienie, order swoisty, order Złotego Dłuta, którym chcieliśmy nie tylko podziękować mu za to, że jest świetnym nauczycielem, ale przede wszystkim, że jest fantastycznym wychowawcą i wspaniałym człowiekiem. To jest złote dłuto, naprawdę szczere. Muszę uważać, żeby mi nie zginęło. Ale to takie fajne małe dłutko, które zostało mi wręczone przez kapitułę dzieci, która działała przy ognisku pracy pozaszkolnej. I tam wpadli na taki pomysł, żeby dla mnie, dla osoby, która wykuwa, nie, że o rzeźbie, tak chyba, o ile te słowa dobrze pamiętam, powiedzieli, że rzeźbie te młode osoby, kształtując ich, żeby później w dorosłym życiu mogły pewne rzeczy wykorzystać i chcąc uhonorować, to wręczyli takie złote dłuto. Kolejnymi takimi, którzy dostali złote dłuto, to jest Edward Morek, taki nauczyciel, który też wiele się poświęcał dla dzieci i młodzieży, przyprowadzał ich do ogniska, nie licząc ani czasu, ani swoich sił. No i najważniejszą osobą, która dostała złote dłuto, nie takie malutkie jak te, które tu widać, ale takie trochę większe, to dostał Jan Paweł II, jak był w Sopocie, tutaj na hipodromie, to wtedy od dzieci dostał takie złote dłuto. A dalej już nie słyszałem, żeby przyznawano to dłuto, a szkoda, bo to fajna inicjatywa. No ale zawsze musi do tego, jak wspomniałem, że to jest złoto, no to muszą być jacyś sponsorzy, którzy trochę by pomogli. A oni są młodymi osobami, w tej chwili mają własne dzieci, to na pewno mają inne wydatki. No, życzę, że może kiedyś to się odrodzi. Ze znajomości z Andrzejem Arentem wyciągnąłem taką naukę, że warto w życiu walczyć o jakiś cel, nie warto się poddawać i
dążyć z całych sił mimo przeciwności losu. Dzieła, które Andrzej Arendt stworzył, też są piękne, które jakby jeszcze czynią piękniejszą naszą kaszubską ziemię. Jest jak kaszubski stoleń, który rozrzuca swoje kamienie po Kaszubach i wszędzie zostawia taki ślad. Ślad, który podziwiają inni ludzie. Można tu na przykład wspomnieć o rzeźbie papieża, o rzeźbie Alicji Kotowskiej, o wszystkich różnych ilustracjach do dzieł literackich. Tego jest całe mnóstwo i wszędzie, na każdym miejscu kaszubskiej ziemi jest ślad, który Andrzej po sobie zostawi i byłoby miło, gdyby jego dzieła artystyczne i jego cała działalność pedagogiczna została jakby doceniona poprzez medal Stolema, który naprawdę po tylu latach działalności mu się należy. Dopłynąłem do celu. Łączyńska Huta, kapliczka świętego Antona i Wojciecha. I ta kapliczka została poświęcona w tym samym dniu, w którym urodziła się moja córka Hania. Hania rano się urodziła, a kapliczka była poświęcona wieczorem. Odbyła się tu kaszubska msza i zostało to postawione. A jest to dla mnie o tyle istotne, że to jest pierwsza kapliczka słupowa, którą tutaj robiłem w Łączyńskiej Hucie na posesji tutaj tak gospodarza Janka, a nocowałem u profesora Bożyszkowskiego. Wtedy urodziła się jego najmłodsza córka, a pani Hania, czyli żona pana profesora, mnie instruowała, jak tam przy małym się zachować, to mi się przydało, no bo też zostałem tatą i dlatego ta nauka taka była dla mnie bardzo istotna. A jest to kapliczka z dębu, figurki są wykonane, polichromowane z lipy. 2 lata temu była odnawiana i widać, że ząb czasu dalej bierze. No jest to las, jest to drewno i to ma swoje też, no po prostu, tak drewno się zachowuje na zewnątrz, ale postaram się na wiosnę znowu odnowić, żeby przetrwała jak najdłużej. A tu za tą kapliczką z tyłu jest posadzony dąb. Dąb, który posadziła córka z zięciem, bo urodził się nasz wnuk Kacperek. Córce Hani, tata, 7 października 1983 rok. Czyli tak jak mówiłem, to jest w tym samym dniu, co urodziła się Hania. I dlatego zostało to wyryte na tej kapliczce. Za zgodą fundatora, no bo to zawsze trzeba zapytać, czy fundator się zgadza, żeby tam autor swoje jakieś mógł teksty dołączyć do dzieła. Ale tutaj była pełna zgoda, to nie było żadnych ale. A to było Kaszebą pod Wiednia. Tutaj widać, można przeczytać rocznicę 1683-1983. Kaszebę pod Wiedniem. Z tyłu Andrzej wyrzeźbił napis, inwokację do Kaszebów pod Widnem. Piękny kraju kaszubści, zymią obiecano, w szandze twych dzyrścich synów wielgo cnota znano. Nikt ze judzis na świece nie należy szkątka, chce by po nas w Kaszebach nie było pamiątka. Oprócz tej kapliczki to powstawały inne kapliczki na terenie Kaszub, tablice pamiątkowe i tego typu różne rzeczy. I na kościołach, w szkołach. A wspomnieć należy chociażby takie z najnowszych, to w ubiegłym roku powstała Aleja Legend Kaszubskich. Są to tablice kamienne w Ostrzycach i one są po prostu wmontowane w chodnik i tam możemy sobie po prostu pooglądać. Do tego jest książeczka też z legendami i rysunkami. Legendy powstawały spod pióra Romana Drzeżdżona, który jest pracownikiem Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Ja do tego zrobiłem ilustrację, także powstało takie wspólne dzieło. No, mi się wydaje, że bardzo, bardzo fajne, promujące Kaszuby, co pada dla tych przybyszów, którzy tutaj do nas przyjeżdżają. Tablicą, którą tak też bym wymienił, jest to tablica Guczowego Macka, czyli
Labudy, który pisał po kaszubsku i na jego budynku wisi. Jest tablica braci Pobłockich, księży jest w kościele w Linii. Chciałbym tu wspomnieć, że taką pierwszą tablicą, mi się wydaje, że byłem pierwszy, po kaszubsku Ojcze Nasz, która jest w filii parafii Linia w Kętrzynie i tam jest wyrzeźbiona tablica w drewnie Ojcze Nasz. A takimi inspiratorami, inicjatorami tego wszystkiego, nawet tej kapliczki, przed którą stoimy, to profesor Józef Bożyszkowski, który tutaj tak nas z Frankiem Psychowskim zachęcił do tego, byśmy przyjmowali te zlecenia, które tam próbował profesor załatwić nami. I dzięki temu na Kaszubach powstały właśnie takie różne pamiątki i w tym mam też swój udział, taki, o którym wspomniałem. Byłem swego czasu działaczem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i uczyłem ich te słówek kaszubskich i nazewnictwa tego drewna, dłut i innych, że jakie tam coś wymyślali, jakieś historie, to na podstawie jakichś bajek, legend kaszubskich, które gdzieś tam dzieci wyczytały. I to była mój taki wkład w dzieci kaszebizny. Także nie tylko nauka języka dąży do tego, żeby tutaj propagować i uczyć tożsamości jakby kaszubskiej, ale poprzez tą sztukę. To był 98 rok i wtedy rzeczywiście zostałem to ja prezesem. No i jest takiej nowej rzeczy, która taka była dla mnie bardzo ważna i główna, to była współpraca z Uniwersytetem Przykarpackim w Iwano-Frankivsku, dawnym Stanisławowie, czyli naszym miastem polskim tam na wschodzie, że będziemy współpracować. I ten pierwszy rok i byli i studenci, i wykładowcy, i Artur, wszyscy byli bardzo zadowoleni, że tak wyszło i później na przyszły rok, na początku, to do mnie wydzwaniał, czy można by powtórzyć. I okazuje się, że na zarządzie przedstawiłem i jest zgoda, chcą, żeby to dalej kultywować i to się przerodziło w takie przyjazdy tutaj młodzieży ukraińskiej do Wejherowa i nagrodę, że myśmy ich tutaj przyjmowali i tak im się podobało, to nas zaprosili na Ukrainę. I też mikrobus tutaj ze starostwa jechaliśmy na Ukrainę i na Uniwersytecie tym Przykarpackim. To pani profesor mówi, chodź ze mną. Myśmy szli na salę wykładową i tak słucham i tam pani jest, która mówi po kaszubsku. I oni byli na pewno przygotowani, bo to tam nie był przypadek taki. I oni mówili po kaszubsku, czyli mieli tą wiedzę, jakoś tam studenci przyswajali i wtedy nas zaprosili, żeby trochę tam powiedzieć o samych Kaszubach. W 1999 miał przyjechać tu na Wybrzeże Ojciec Święty, ale rok wcześniej mieliśmy spotkanie z profesorem Marianem Kołodziejem, znanym scenografem tutaj polskim i szczególnie znanym na Wybrzeżu, który był twórcą już tego ołtarza na zaspie w kształcie tej łodzi piotrowej, a tutaj sobie wymyślił pan profesor, że będzie to ołtarz pełen świątków świętych. No, tylko bałem się jednej rzeczy, że wszystko będzie jakieś takie bardzo zbyt różnorodne, że to jakoś tak będzie ciężko spasować. No, ale okazało się, że profesor Kołodziej miał przygotowane szkice, wiedział, jak to ma wszystko wyglądać, no i w ten sposób przystąpiliśmy do pracy. Mieliśmy określone zadanie i mieliśmy się dostosować do tych szkiców, no i większość po prostu tak zrobiła, no i wyszło pięknie, naprawdę.
I już przy drugim spotkaniu było wiadomo, że dostaniemy takie duże pnie i będzie można zrobić takie figury, takie no, rzeczywiście wyższe niż człowiek, bo człowiek ma w granicach tam około 1,80 m, a to i 2,5 metra można było rzeźbić, po to, żeby były widoczne na tym ołtarzu z bardzo, bardzo daleka. I zaczęliśmy rzeźbić. Najpierw projekty dał sam pan profesor, bo miał swoją wizję ołtarza i to pod tym warunkiem przyjął nas do współpracy, że rzeźbiarzy, że mamy to robić. On mówi, no ale i tak zrobicie to po swojemu, tam nie będę ingerował, ale tak, żebyście wzięli pod uwagę te moje rysunki, jak ja to widzę. Wydaje mi się po prostu, że Andrzej właśnie bawi się po prostu rzeźbą, bo tematyka różnorodna. Można powiedzieć, prowadzenia dłuta też różnorodne. Po prostu to jest taka forma po prostu zabawy, praca na luzie, po prostu ktoś, kto no, wie, jak się dłutami posługuje po prostu, no i co można z materiału po prostu wydobyć, nie? No, ma długie doświadczenie, no ja właściwie też mam dosyć długie, więc po prostu no, mogę chyba tak powiedzieć właśnie, że no, to co widzę po prostu, że po prostu bawi się rzeźbą, no i no, pięknie mu to wychodzi. Zadzwoniłem do profesora, spytałem się, czy mogę zrobić takiej wielkości świętego Ottona, czy by pasował na ten ołtarz. Mu naszkicowałem, jak ja go widzę i pojechałem. Mówi tak, no możesz robić. I miałem na tego świętego Ottona no i tydzień, 7 dni, bo już później by nie przyjął, bo nastąpiło montowanie ołtarza i zdążyłem go zrobić. Tutaj sprawdził się rzeczywiście jako, moim zdaniem, naprawdę wielki rzeźbiarz, który no, nie bał się takiego wyzwania, jakim jest, no, trzeba to powiedzieć, rzeźba monumentalna, bo są to prace, które mają ponad 2 metry, więc i tutaj też zawarł to, co jest no, jego twórczości bliskie, właśnie to umiłowanie prostoty. Mówi na dowód, że nie tylko ta taka sztuka ludowa, malutkie świątki, takie rzeczy, to podjąłem się trochę takich większych wyzwań. A takim pierwszym wyzwaniem w kamieniu, to tutaj takim winowajcą jest pan Jerzy Budnik, który gdzieś tam usłyszał chyba od sióstr zmartwychwstanek i do mnie się zwrócił, czy ja bym nie zrobił w kamieniu taki pomnik Alicji Kotowskiej. To była pierwsza w kamieniu i od tego się rozpoczęła cała droga kamienna dla mnie, w sensie materiału do rzeźby. To rozpoczęła się właśnie w tym kamieniu. Taki duży klocek przywieźli, taka bryła i teraz czym to rozpocząć? Nie miałem żadnych takich dobrych narzędzi, ale jakoś zrobiłem. Nie ma twarzy, dlatego że sama siostra Alicja jeszcze jak pisała, żeby nigdzie jej wizerunku twarzy nie było i tak sobie przyjąłem taką koncepcję w uzgodnieniu z siostrami, że będzie bez twarzy, tylko klęcząca Alicja Kotowska. To jak teraz trzeba będzie ją dobrze umyć i to wtedy ja pobielę te elementy i tak, żeby to trochę wyszło i krzyż, ten, który zmartwychwstanki nosiły. To tyle by można powiedzieć o tej Alicji Kotowskiej. Jest to czarny granit Belfast w zakładzie Leona Czerwińskiego, takim hurtowni kamienia. Tam zawiozłem i palnikiem mnie opalali, ja tylko szczotkowałem. I to się topiło jak ser.
Nie do pomyślenia. Taki czarny, twardy granit, a topił się jak sarek. No drugą rzeźbą, która też była w czarnym granicie, to jest pomnik nagrobny mojej mamy i mojej babci, która nawet tam, ten anioł jest wykonany z plastra, jak odcinali tam w zakładzie tego samego, którym wykonana jest Alicja Kotowska. Natomiast te dalsze elementy to już tutaj u kamieniarza dokupiłem i wykonałem i tym, no to mogę się pochwalić, bo tam zrobiłem Chrystusa Zmartwychwstałego dla mamy w czarnym granicie, fajny. Jestem z tego akurat bardzo zadowolony. Drugim takim akcentem w Piaśnicy, też kamiennym, jest w miejsce kapliczki takiej drewnianej, którą wykonałem dla świętej pamięci Władysława Kiedrowskiego. To jest ojca tu Wojciecha i Jerzego Kiedrowskich, takich znanych tutaj działaczy kaszubskich. I właśnie ta kapliczka kamienna, to jest kamień, jedno i drugie kamień polny. Ten pochodzi z Zaluzina, a ten kamień gdzieś tutaj w okolicy znalazłem, już tak dokładnie nie pamiętam w jakim miejscu, tu z boku. Figurka ma te elementy kaszubskie, bo Wojciech Kiedrowski, wielki działacz kaszebszczy, miał później wydawnictwo i też wydawał sporo książek naszych tutaj poetów, pisarzy kaszubskich. Zaprzyjaźniony taki ojciec Gerwazy tu z naszego klasztoru, ojców franciszkanów. Bardzo się modlił, odprawiał dużo mszy w mojej intencji, a ja w międzyczasie podjąłem się pod jego namową, bo mówi: Andrzej, nie wyrzeźbiłbyś Ojca Świętego, papieża. Mówi, to pojechałem też do znajomego tutaj w Wejherowie, który mi sprowadził taki blok piaskowca. Przywieźli mi na podwórko i zacząłem rzeźbić. A to jest co robi. To jeszcze perzynka i takich groszkowania inszego i to jest piaskowiec. No i taki, później jest taką frakturką porobiony, a element jest Wejrowski Kalwarii, bo jak był tam jeszcze student, to on był w Wejrowie, nie? Tam nawet ta tofla jest na tej kaplicy. Wysoki, tak jak ja. Znajdujemy się przy kościele Ojców Franciszkanów w Wejherowie i tu właśnie w ubiegłym roku, w rocznicę urodzin Jana Pawła II, została postawiona figura, którą rzeźbiłem w piaskowcu i sobie tutaj ładnie spogląda na Matkę Boską, która jest naprzeciw tej figury. Jest to piaskowiec, który, figurka trochę powstawała przez pewien dłuższy czas, a to z powodu takiego, że po prostu w tym czasie sporo chorowałem, a zwieńczeniem choroby i zadośćuczynienia, że wyszedłem z tego dobrze, jest ta figurka tutaj, która stoi, została poświęcona, tak jak wspomniałem, w dniu rocznicy urodzin Jana Pawła II, a w tej chwili już świętego Jana Pawła II. Ją zrobiłem z wdzięczności za to, że wyszedłem z tej choroby na tyle, ile było to możliwe. Bo całkowicie to jeszcze brakuje mi troszeczkę, ale w tej chwili jest bardzo dobrze i stąd jest ta moja figura. Właśnie patrzę, już ma dłoń brudną, to znaczy, że ją ludzie dotykają i głaszczą to. A stanęła w ubiegłym roku, znaczy poświęcona była w tym dniu urodzin, tak jak wspominałem, ale została postawiona trochę wcześniej, dlatego że ojciec gwardian prosił, żeby była wcześniej i się odbywały w parafii
pierwsze komunie dzieci i chciał, żeby te dzieci po uroczystościach mogły sobie zrobić zdjęcie przy tym papieżu. Myślę, że takim największym osiągnięciem i czymś, za co podziwiam Andrzeja, to jest to, że teraz, kiedy jest schorowany, znalazł w sobie siły, żeby podjąć nowe wyzwanie, jakim jest trudne tworzywo, którym jest kamień. Dosłownie te rzeźby powstają jak gdyby w takim bólu, a jednocześnie w takiej wielkiej determinacji. I te rzeźby właściwie pełne są Andrzeja. Oddają jego ducha, jego stan serca i całego jego. Tych kamiennych trochę przybywa, a w trakcie jestem przygotowania tablicy kamiennej też Jana Karnowskiego. I to jest właśnie taki etap, że od drewna przeszedłem trochę do kamienia, ale dalej ten etap upamiętniania miejsc czy ludzi na Kaszubach, to chcę kontynuować, bo to warto dla potomnych, żeby po prostu się zapoznali z tą historią Kaszub. Każdy musi mieć bzika, żeby łatwiej mu było po tym świecie chodzić. Niech zbiera znaczki, ja nie wiem, opakowania po zapałkach, cokolwiek, ale coś robi i wtedy to jest bardzo przydatne dla zdrowia psychicznego człowieka i człowiek zupełnie inaczej odbiera świat i innych ludzi.